President Museveni oye! Ehururu egi neeshagikwa Omunyambabazi Boniface Tugume ahu buri kabokisi ak'aha kyaro nikaija kutunga emitwaro 40 hamwe n'ebiharaani 26 ahari abo abarayegyesibwe aha bwa busha otaireho n'akooma k'okwotsya enyigi. Buri hamwe waaza kutambura kuzayo okaheetooroora ti murimo gworobi. Kwonka nyowe niinyenda nyihikire aha kyaro manye ebizibu by'abantu biine aha kyaro kyenyine kyanyu. Bitari eby'okubeeta aha gomborora nkaija nkaza kubagambira nti mwije aha gomborora mungambire ebizibu byanyu. Yaabareetera embibo n'entandikiro ahabw'okuba Purezidenti Museveni n'obu yaareetsire PDM akagira ngu mubanze mwegaitire omu saako zaanyu. Mbwenu nawe nareeba Tugume Boniface nka Purezidenti Museveni oku arikugira ngu tubinge obworo yaareeta akabokisi kaabiika oguze k'ekyaro kyanyu eki. Hariho amatsiko ngu entebeekanisa egi yaagyenda nk'oku etebeekanisiibwe, baingi nibaija kuganyirwamu. Tugize ngu twaruga omu kabokisi tugyende gureda tube twagireebire twagiramwize tugishashure eki turagishashure n'esente nyingi so ninza kushashura ezi ndashashure okureeba ngu nabareetera egi gureda Yaabarabira nkahi omu nguuto zaanyu zoona. Nitukusiima Honarebo ahabw'ebi waatukorera. Nitukusiima tutaine bugarukiro kandi nitushagika na Purezidenti waitu Yoweri Kaguta Museveni. Na bwanyima Boniface n'omukazi we bahikire aha mukoro gw'okurundaana sente z'okwombeka eirwariro erya Nkaaga Health Centre ya kashatu. Naareebaho bajeti y'amatafaari goona ninza kugagura kandi naatambura nazo cash hanuuya ku muraatandike. Ezo ni sente zingahi? Miriyoni ibiri. Miriyoni ibiri engaro mpango. Na na mwatandika okwombeka ahabw'okugira siminti neesiisikara ninza kwongyeraho enshaho kikumi. Enshaho kikumi za siminti. Engaro ziri nkahi ez'abankanka? Kandi nk'obu nkukora na gavumenti etari enyooro, naanye omushaara gwangye ku guriije, Ninza kukwataho miriyoni ibiri nyambeho. Engaro z'amaani munonga. Amakuru aga Gashakwa Michael atwakiire.